Mirip. Ga uno. Justru naik. Masih seimbang. Lakukan. Dibanding Dinamik. Orang tua nggak?